shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 10 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta rum 8 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 21 kaw na e 35. Shi gaw manang wa a man e lahput hpu di let, ngai hpe aten naw jaw e, ngai nang hpe hka wa na de ai, ngu hpyi nem ai. Rai timung, shi dai hpe n madat ya ai hta n-ga, dai hka hpe wa tawng ai aten du hkra, manang wa hpe e htawng jahkrat kau wu ai. Ya, shi a shangun ma a manang ni dai byin ai amu hpe e mu ma yang, shanhte ja ja myit n pyaw ma ai rai nna, shanhte gaw dai byin ai amu ting a lam, shanhte a madu hpe e wa shana ya ma ai. Shaloi shi a madu gaw shi hpe shaga la nna, n shawp ai shangun ma e, nang ngai hpe hpyi nem tawngban ai majaw, nang wa ra ai hka yawng hpe ngai shabrai kau ya sade ai. Ngai nang hpe matsan dum hkyem tsa jaw ai hte maren, nang mung manang wa hpe matsan dum mai ai n rai a ni? ngu wu ai. Shi a madu mung, masin pawt ai hte shi a hka tup wa lu ai aten du hkra, anu ajin di ai ni a lata e shi hpe ap kau wu ai. Shing rai, nanhte hta na kadai rai timung, tinang a hpunau wa a mara hpe tinang a myit masin kaw na n raw dat ya yang, sumsing lamu na nye a Wa mung nanhte hpe dai hte maren tai na rai nga ai, ngu nna htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, mara n dat ya ai mayam a lam hpe e na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw anhte a kanawn mazum lam hte wenyi hkrun lam hta mara raw ya hkat ra ai lam hpe e sharin shaga ya nga ai. Kasa Petru gaw, tinang a kahpu kanau wa hpe e gade lang mara raw ya ra na kun, ngu san ai majaw, Yesu gaw mara n raw ya ai mayam wa a lam hpe e ga shadawn jaw nna, bai htan ya ai hpe mu mada lu nga ai. Mara raw ya ai ngu ai gaw, hkam sha lam n re, anhte ni kaw nna, tinang hkrai lata la nna, dawdan masin jahkrat let galaw sa ra ai ginlam nan rai nga ai. Madu a hkam sha lam n re, Madu Karai nan mara raw ya ai zawn, anhte mung mara raw ya na matu saw shaga nga ai re. Kaga wa hpe e hkyem sa n jaw ya lu yang, tinang hkum tinang sha hkra machyi wa ai re. Dai zawn re lam ni nga ai majaw, wenyi lam yan hta sha n-ga, myit a hkam sha lam ni hta mung dingbai dingna byin wa ai gaw, yawga ana zingri pyi byin wa ai re. Dai majaw, ndai lusha gam ladaw hta e grau ahkyak ai gaw masha shagu hpe mara dat hkyem sa ya ai, myit masin hte hkumhkrang mung hkam kaja na matu, Karai Kasang a hkyem sa ya ai hpe hkam la nna, wenyi hkam kaja lam hpe mung lu la hkra shakut sa wa ga, ngu na yawng hpe saw lajin dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta tsun ginlen ya ai. Kru Sengmaw buga de Catholic sasana du shang ai shaning 6 shaning hpring ai labau lara laika buk kaw nna, Hpakan Jau Ginwang grup yin hta nga ai nawku hpung mare kahtawng ni a labau lam ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Shing rai, ndai ginlam hta lawng hkang sara gaiwang kaw nga ai Myit Hkrum Mare ngu ai mare a labau hpe yu yu ga. Ndai mare a mying gaw Myit Hkrum Mare ngu ai re. Myit Hkrum Mare hpe 1990 ning hta de hpang sai. Myit Hkrum Mare labau lachyum gaw Pangzup Lunghkram Law Hka Nga Si Daw Grang ngu ai shara masum hpe kumhpawn nna de tawn da ai mare re majaw, Myit Hkrum Mare ngu shamying ai re. 1991 ning kaw nna hpung masha ni nga hpang wa sai rai nna, Sara Paul Kumsau Bawk Awng woi awn hpang wa sai re. Moi na San Yawhan nawku jawng hpe 1996 ning hta e gaw gap da nna, ya na nawku jawng hpe gaw 2013 ning December shata praw 7 ya shani gaw gap shangut shakre dingshawn shang la lu sai rai nga ai. Ndai Myit Hkrum Mare byin tai wa hkra, mare kaw e shawng nnan nga hpang wa ai htinggaw ni gaw, Salang Use Naw Ja, Salang Hka Lam Naw, Salang Adi Yaw, Sara Kumsau Bawk Awng ni rai nga ma ai. Matut na Aungbale mare, shing n rai, Tanggau mare nga na mung shamying ma ai. Tanggau mare hpe 1990 ning kawn de hpang wa sai mare langai mi rai nga ai. 1991 ning hta hpung masha htinggaw manga tup nga hpang wa masai. Bai 1996 ning kawn woi awn sara lu la hpang wa sai. Ndai sara mying gaw Sara Lahpai Brang Shawng. 1998 hta e Sara Mahka Brang Nan. 2007 ning hta Sara Nsen Awng Tu. 2000 ning kawn bai woi awn nga sai sara gaw Sara Mahkaw Brang Nan ni ya du hkra woi awn sa nga ai mare buga langai mi rai nga ai. Shing rai, 1996 ning kaw nna Mungbawng Komiti hte Numpung ningbaw ni hpaw ninghtan tawn da lu sai. Dai ten hta ahpung salang gaw Salang Hpau Je Bawk Naw, 2000 ning Salang Hpau Tut La Awng, 2008 ning hta Salang Sumlut Bawk, 2013 ning hta e Salang Zinghtung Gam, 2016 ning kaw nna ndai labau lara laika buk ka ai ten du hkra Salang Zaw Mi U ni rai nna, Numpung ningbaw ni gaw Jan Nhkum Ja Awng, Jan Lasham Kai Htang, Jan Zinghtung Hkawn Shawng, Jan Labang Bawk Ja, Jan Gumtung Roi Ji ni matut manoi galaw wa ai rai nga ma ai. San Yawsep nawku jawng wang hpe gaw gap hpang ai gaw 1997 ning hta rai nna, ya nga ai San Joseph nawku htingnu hpe gaw 2012 ning hta gaw gap la lu sai re. Dai aten hta nga ai hpung htinggaw gaw htinggaw matsat tup nga nga ai rai nga ai. Hpyen majan tsinyam hpe hkam sha ra ai majaw, koi yen hprawng nga ai ni mung law law rai nga ai. Dai shara hta tara hkaw sara langai woi awn nga ai re. Matut nna, lawng hkang sara gaiwang kata na Mawsiza mare. Mawsiza mare gaw moi prat hta ja htu sha let de hpang wa ai mare re. Rai tim, hpung masha nga ai gaw, 1992 ning kaw nna, Salang Npau Bum Gumhpan Naw, Salang Galau Bawm Hkaw ni nga hpang wa ai rai nga ma ai. Woi awn sa wa ai sara ni gaw, Sara Dinggawk Zau Kam, Sara Jaram Zau Hpan yan rai ma ai. Dai ten hta ndai Salang Jaram ni mung nga hpang wa sai rai nga ai. Shawng de gaw, lawng hkang mare kaw nna, sara ni sa yu mada ai, ya ai mare re. Rai tim, 2005 ning kaw nna, laban nawku hpe lawk masat let, tara shang lit hkam sara mung lu la sai. Dai shaning kaw nna, Mungbawng Komiti hpe Salang Galau Bawm Hkaw, Numhpung ningbaw Jan Labang Bawk Mai, Lahpung ningbaw Salang Nlaw Yaw Sau, Salang Brang Mai, Ramma ningbaw, Shadang Jaram Gumhkawng La, Shayi Myitung Roi Nu, ndai uhpung uhpawng ni ningbaw ni hpe mung masat shagrin tawn da lu sai. San Petru nawku jawng hpe 2012 ning masat tawn da lu sai. San Petru nawku jawng hpe 2012 ning hta gaw gap la ai rai nna, ya Catholic nawku hpung htinggaw gaw dai ten hta htinggaw 26 tup nga nga sai rai nga ai. Ndai hpung masha ni hpe tara hkaw sara langai lit la woi awn yu mada ya nga ai re. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na ginlam hta e bai tsun ginlen ya na nngai ngu, nawku hpung a labau lam tsun ginlen ya lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Dingsing Jau Ginwang hka bra sara ninghtawn hta shanu nga nna, ya San Luka sara ninghtawn lana zup ja IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, anhte hpyen koi yen hkawm ai shaning 2011 ning kaw nna 2025 ning shaning 10 ning jan rai hkra, n-gu sau jum ni karum madi shadaw jaw ya mat wa sai, hkyu na KMSS uhpung uhpawng ni hte e htinglet ya nga ai sara sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam shana dat mayu nngai. Ya dai ni anhte hpyen majan a majaw, koi yen nga ai ni mung grau grau she law wa, galoi she simsa lam lu na n chye, karum matum mung n nga mat sai. Dai majaw gaw, nu wa hpunau mung chying sha ni, tinang a mungdan simsa lam, tinang a buga rawt jat wa lu na matu, myit hkrum ai hte akyu hpyi shaja let gaw gap sa wa ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, anhte kanu num ni gaw, dinghku kata hta ahkyak dik nga ai, anhte nkau ni a dinghku kata na nta masha ni hte pawt hkat pawt mayu rai yang, shinggan masha manaw manang ni hpe myi man n sam n tsawm ai madun chye nga ga ai. Gade pawt mayu timung, manang ni sa wa ai shaloi, myi prwi si katsut kau nna, myi man n sam tsawm ai madun chye ra ai. Anhte dinghku kanu ngu ai gaw, ningrum ningtau wa, kashu kasha, makyin jinghku, shawa dawsa yawng hpe kasi kaja madun chye ra nga ga ai law. Dai majaw mungkan ting a dawhpum dawnu tai ya lu ai dinghku a kanu rai ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Sawbung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawn Ulang Pa mare kaw shanu nga let e, ya ten Miwa mung, Mawunji lawk langai, Hkanan mare nnan kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sin gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai mai yan nau ni, Cecilia Jaseng Pan, Stephen Gumring, Philip Du Hkawng ni kaw nna, ngai kanu hpe e, lai wa sai 2025 ning, December shata 25 ya shani, shangai nhtoi masat galaw ya sai majaw, ngai kanu grai kabu ai, n myit mada ai sha ma yan nau ni hku nna, kanu hpe e, ya na zawn galaw ya ai majaw, grai chyeju dum ai. Ma yan nau ni ngai kanu hpe shahpyit kau ai mara ni hpe raw ya ai zawn, Karai Kasang Wa mung ma yan nau ni a shahpyit mara hpe raw dat kau ya u ga, akyu hpyi ya ai. Ma yan nau ni galaw hkawm sa ai myit mang ai lam shagu hta Karai Kasang Wa lam woi ya ai hpe ngwipyaw hkam ja ai hte galaw hkawm sa lu u ga matu, ngai kanu kaw nna ten shagu hta akyu hpyi ya ai lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw San Mai gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Anhte Myanmar mungdan lawan ai hku nna simsa wa lu u ga matu hte, buga shara shagu hkan e anhte shanglawt asuya jawng ni hpe atsawm sha hpaw sa wa lu na matu akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi El Ngun Ja mahkawn dai, Wudang Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Tamune San Thomas Nawku Jawng Wang hta, San Rita Gawknu hpe gawgap sa wa na matu woi awn ni shawng tai ai gawgap komiti ni hte gawknu gawgap ai lam hta, takyin dun let rau shang lawm shakut nga ai nawku hpung masha ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya nna, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, Dinghkung kaw nga ai kanau Sinwa Prang Awng hkap madat la lu ga matu laksan myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau Ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara Nu Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, Hkristu hta tsawra ai RVA magam gun wa jau mama sara sarama ni hte shani shagu na Jinghpaw nsen shiga RVA sak hkrung mungga hpe n hprai ai sha madat n-gun la nga ai shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng, shiga madat hkam la ai a marang e, makam masham wenyi su hprang let, manaw manang htingbu htingpyen ni hte ra kadawn ai ni hpe manawn masham, gumrawng gumtawng myit n rawng ai sha, tsawra myit madun let, mai kaja ai magam lam hta hkawm sa tsun shaga ga ngu shiga madat nga ai ni yawng hpe n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawng, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpau Lu Bawk Sin kaw nna, kasha Zinghtung Pawlu Myu San Awng, asak 2 ning hpring ai ten, grau grau nna ngwipyaw hkam kaja let, myit su ai kasha tai wa lu ga matu nga nna, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Wudang Tsaw Myit ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94-5-15-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.